Abarkwebembera timu ya Mbaraste bayereka ko betegurira omuzano gwabo gwo kubanza ogw'empaka za Ankole Cup barikuritana na Ntunga mw'izooba rya nyenkyakare aha kishaayi Kacheeka. Aba barimwo abazaani hamwe n'abandi abagikwatireho okureba ngu yabaasa kwetaba omu mpaka ezi. Sambi ba Mbaraste twetegese bulungi era tusuubiza abawagizi baffe abagenda okusobola okujja bateke mu nyamaanyi omupiira gwa ssaawa 9. Ninshaba abantu batahi banje banywani banje, ninshaba aba business people ninga abantu abashubuzi, nimbashaba na munonga aba hardware, na munonga aba chakara, na munonga abo kushubura ebintu byona, nimbashaba mureke business zanyu abingi mwije tuhagere Mbarara yitu. Itwe nka Mbaraste nitumanya ngu Kacheeka tihayinarizira hakahoneraho kandi record eje tulina kugimaintaininga no mu kikopo kya Ankole kandi tuyenda n'ekyo kikopo tukitware. Mbaraste eri omu gurupe emwe na Buhweju abasinjire empaka z'omurundi gwa kabiri hamwe na Ntungamo abahikire omu final ez'omwaka gw'2023.